Hithi kidun pen inut Karbipi hem kachelelet ajok asomar lapen apenan atum manghu prong. West Karbi Anglong Sport Associations atum pen chepatirpi ponsi charity football match kebi pon. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Vosik niphai 16 arni Phuloni MAC constituency keparlo pon Center hithi adung herlong kedo Rensing Rongpi apathu aklam along APHLC atum pen cherok tok amei lapen kangdang amei ingni pon. Long live, long live, long live, Sixth Schedule long live, long live, long live, Sixth Schedule long live, long live, long live, Akbar Ingti long live, long live, long live, pading nang ma, pading nang, pading nang, Akbar Ingti aja pading nang ma, pading nang, pading nang, Akbar. Hello, hello. Ta, chai ba. APHLC atum pen kangdang amei lapen cherok tok amei peman pon along sitame lapunot ongdung arat atum pen Sixth Schedule ajakong pangtang nangji pu alanglitum pen kematha pen kedo ajoksi bang 15 sosi arat atum pen kaprek kaprek rat chari pen che-odunsi APHLC along puthot chepokdunthu. APHLC chiripi amei pu Rajesh Tisso pen manpeng kedo poho pensi alanglitum aphan sitame puthot dengponthu. J I Kathar long live, long live, long live. J I Kathar long live, long live, long live. Sixth Schedule long live, long. APHLC Phuloni constituency amei pu Dhoniram Timung pen kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen APHLC lamjai sorpo Angtong Ingti Kathar, APHLC chiripi dun amei pu Rajesh Tisso, chunbang Sikari Rongphar, pangrum chunbang Khorsing Timung, Dipen Rongpi, Suren Kramsa, Samon Rongphar lapen Rensing Rongpi arong asar pen chenglok Howraghat Women Wing ameiphi Risika Milikpi lapen ongdung APHLC aphan ning chethe arat atum chetongdun. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Long live, long live. J I Kathar aja pading nang ma. Pading nang, pading nang. J I Kathar aja pading nang ma. Pading nang, pading nang. Karbi Ingti lo. Lamthe ke lake Hemprek aphuthak si ningjedunpo pu alam chak aphi ke avedet. Aphi ke lam chepalam abang ke, komatne amahang thek arni ke kacharhe lun lun lelo pu. Amahang kethek arni kacharhe lun lun nang pu ta pupe jo ta pupe. Alangli ningje. Lasi BJP asong along lapuson dopik, kangthok tang angthe kachejoi atum dopik. Lahelo, lasi lake dobom pu lake non parliament along ningjedunlang, son chesongji puta ningjebompo. Seta neli ahin pen puji ke rat ader aphan puji abang ke BJP asong along pen anpar ke Narendra Modi pen anpar ke jok ta avelo, alangli kevang ahut ta Hemprek apharman ke avedetlo. Lasi BJP pen Hemprek hanglang bon pu ning ete ke asap so ta chibing nanglo lake. Lake jutkoklo. Lahelo neli ahin pen puji pu abang. Sir, tangte social media along inut banghini atum, mate APHLC atum ke re-election la. Oh, ta, mo ta thanlo solam. Aja atum bang velang mo di mo. Re-election alam chobaidet pu ke di. To, re-election pulotangte election do thuvoi pi nangji pu alam lo ke mati di. Lasi kachobai ke komat chobai ke la non BJP asong si chobai he, kosonsi chobai ma non neli thanponpo. Re-election do thuvoi, election do thuvoi pi nangji. Election do thuvoi pi nangji pu kipudam athe abang lahelo. Non het jong kedamtang MAC election ke lake aron re election pu. Aron re election pu kipudam athe abang lahelo. Assam State Election Commission ke lake panchayat aso apok. Panchayat aso apok lo Assam State Election Commission ke. Anke panchayat aron along masi tokdaklo, panchayat aron ke lake Karbi Anglong, mate Sixth Schedule area, mate tribal area, mate inglong ahavar ke lake lutdam kertang pu ke lake ingdeng isi alongsi tokdaklo ke. Tangte Assam State Election Commission ke panchayat aso apok lo, anke panchayat ke inglong aso lut kertang pute kosonsi nanglut choklo Karbi Anglong along. Aron relo ke di, aron relo pute election aron relo. Lasi aron re election ke netum ke kroi-un-e, lasi aron pen election dak dothu nangji pu ke hang kechong achokche ante lake. Lare ke rat leng sainon lake. Aron ateng pen election ape dothu nangji pusi APHLC asong ke hang. Lasi non rat det karju nangji ke BJP asong atum. Non aron ateng pen election dothu nangji pu abang kroi ma kroikre. Chedondun ma chedondunde. Ningje hai ma hai ma. Lalo rat pen karju nangji pu abang ke. APHLC asong arpu ke lahelo. Kedamtang election aron pensi bi ma kali ma kalang ma rat aphan pachinilo. Lapen aron re si kebilo puta klardaklo. Lapen laso alam ke ha High Court along ta a-case kedengdet athe abang ke o. Non la inglong aso atum, APHLC asong atum kaningje alam ke ahok. Lake chingsai meme alam lo pu pusi court dengdetlo. Thang abe dengde court along ta case dengde mati. PIL dengthapthe. Lasi chingsai meme alam lo pu pusi court along ta dengdetlo. Lasi laso kachingsai aphan ta apor ke nangji tahai. Seta neli ahin pen kachiningri abang lahelo, mo heta pu-etlo. Vote kejok apor ahut abangke ne BJP alongsi do, ne Congress alongsi do, ne ASDC alongsi do, ne Aam Aadmi along party alongsi do pu abang chetene ik bup tha. Vote kejok apor ahut. Kadokave Karbi Anglong arat kedo-an aphan chiningrilo, vote kejok apor ahut ke jok ta nangchechardunde. Vote kejok ahut an abangke nangtum aphan chiningrilo, APHLC asong aphan. Vote epak, akaprek kejok he vote epak an ke nangjoklok tha. La non 2027 2027 laso adak an, ajak an parm election do-an abangke APHLC asong aphan vote nangjok tha, lapen labangso asong aphan nangchomat tha, asat ne lang tha, ko-an chari thek ma thekthe ma kethor ma kedok ma asat ne lang tha. Lahelo neli chiningri abangke. Ante tangte sir, sorkar ke dambom vangbom ason ho ASDC, Congress, non BJP chari pon pini arni Karbi Anglong along kangchirnai pote hemprek, hemprek henlo. Laso aputhak nanglitum non kevangji along chepahai pondet pote nanglitum pisi klem pangcheng pon? Lahelo neli ahin pen puji pu abangke non la hemprek pen Sixth Schedule aputhak nelitum manghu o mati. Sixth Schedule pangtang nangji pu hang kong hemprek hanghe. Laso alam abang kali. Hemprek ta kachohang nangji ke ha Delhi. Parliament along do kangni sar atum aphan pharo pho se MP atum aphan itum kapakroi nangji alam aso kali na. Lasi hemprek ke pini longlok tahai, penap longle tahai. Ma itum ningkan pho lone, ningkan kep lone, labang itum chipu thekthe non amat abangke. Labang jota pudak thekthe. Ta penap longlok tahai, lapu thekthe. Setame neli ahin pen puji abangke hemprek longle esek, dak itum Diphu along, ehem atiku along keklem un ason keklem nangji mati. Voter list along konatso keche kebi aso amen ingthan nangji puke ha Delhi kedam nangji kali mati. Dak council ahem arlo emethang amonit atum, Ronghang atum, Teron atum, latum si klem nangji. Pi apotlo klem kedak ente. Hemprek ke lake pini ta hangpo, penap ta hangpo, hangverpo. Seta non abangke ha Delhi along damde aphrang dak ehem atiku keklem un ason pi apotlo klemkledet ke. Lasi ningje mati ilitum ke. Hemprek hang nangji lang pule ningje kali ke. Lasi non rat dak kipu nangji abangke dak Diphu rongsopi along ehem atiku along keklem un ason abangke non amat klem pachunvek nangji, keche kebi aso amen ke voter list pen ke ingthanvek nangji pu anuttin nangli nahok aparty ta ningje tha to la abangke. Isu isu apharman lo ke lake. APHLC asong aphan de poli lo mati lake. Kadokave apharman lo, itum si rengdok rengni pu lake. Lasi labangke kadokave ta ningje tha laso alam abang neli ahin pen chiningrilo. Lapen hemprek aphuthak abangke lahelo. Pini ta hangjokje, penap ta hangjokje. Lapen pini penap itum chesongse pulotangte mo isu isu akai ta hangjokje. Lasi mo isu isu akai ta hangjokje pulotangte non. Patradisa Tulsi Engleng arong amekar Dorsing Ronghang achor Sangpi Radhika alanglitum pen chepachorsi chobotesi osomar banghini an sitame chopathe ponlo. Dorsing Ronghang alangli abang dukvok puvoiphit sitame bang hem chongdat dunchot pen sitame asomar lapen ahem asor atum aphan abangke ane om abangke pahum nangnepinlo. Bonsitame kedamtang Vosik niphai kethom arni pen Sangpi Radhika Rongpharpi abang hithi kijuidunji pu bar plot pen pini arni anta mati ruini chokdet aphi sitame hem cheleledet ajok osomar atum kachiru, apai aphan kachiri lapen ahem asor atum an sitame manghu prongsi dolo. Sangpi Radhika Rongpharpi abang hem kecheleledet ajoksi alangli achor Dorsing Terang abang abangke adon ahem jirpo jirpi donrap anta chibirta damlaplo. Voiphit sitame Radhika Rongpharpi aphan ke majok sitame ketheklong abangke abirta avedetlo. Dorsing Terang lapen alangli achor Sangpi Radhika Rongpharpi atum angbong sitame thangnat kechepong kachingchek alam ave. Lapen lapunat alanglitum ke kedukvok ajoksi Dorsing Terang abangke kethe anglote bang hem kachongdatdunsi alangli abangke hodai masi lapusonsi asai cheklemlo. Labangso aphi lapunat alangli achor abang sitame lapuson me henu kacheklem abangke thangnat birta ave lapen chinidunde. Lasi majok abangphu bangphi le lapunat Sangpi Radhika Rongpharpi aphan theklok pu aling 6900962631 along birta vektha pusi Dorsing Terang pen kachiningri pon. West Karbi Anglong Sports Association atum pen chepatirpi ponsi Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Boisong Pathu aklam along football kepathu pangcheng pon. Labangso football kepathu pon along aluhi aman pen Mongol Sing Bey, Rongkhang LAMPS a chairman, Rensing Timung, Vice Chairman Dongkam Municipal Board lapen ongdung aman pen kedun ta chetongdun. Labangso charity football match along West KASA lapen Assam 11 atum angbong pensi pathu ponlo. West KASA atum pen goal isi an thap ponlo. Lapen lapu anat Assam 11 atum pen goal phli an thap ponsi alanglitum pen kehai nong-e chepalong ponlo. Sonsi non kevangji Jakhong achiklo niphai phli arni sitame All Assam Chess Championship sitame kebi ponji aphan West KASA Secretary akonchunbang pen pachini pon. Dongkamukam pen Darlinson Rongphar, Karbi Longri Abirta. Jersey number 6, Alfred Larusana Sawa. Amen di. Pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.